Love you. Tang lai sina ba. Nono ang bora tin singa sa. Nono ang bora tin singa sa. Bejal nga tana. Hello. Tam kisa nai tongma hai. Hi, this is Amrit and he is a YouTuber. और एक आर्टिस्ट का कार्ड चला गया था, प्रैंक हो गया था उसके साथ। Phaisok baijak oro kwbangma no YouTubers phainai. Phiya ba chwng oro bo dum machaiga. Hello guys, hello. Phung kaham, sari kaham, dibor kaham, hor kaham. Jotono lamchungo haino hai tinini o vlog o. Kwdwkma salni yagulo o vlog swnamjagwi tongo. Tamni bagwi swnamjak abo norok tini saimanai kwbangma jagao tini kaphrajaknai tongo hwnkhe norok starting kisa misa nugwi thangna. Hakhe ang tabuk at present Koilanpur o. Omo wngkha ani kumuisongni nok, ani bai kwchasong nok, omo paikha hwnkhe ang Khowai o thangnai, Khowai o thangwi norokno saisiwano tamni bagwi sokpaikha. Omo khe kumuisong nok. Tabuk hwnkhe hospital o sokpaikha, yang Mirjas bai bo logi rwna bagwi phaikha. Bono belai no hambai, miya bo haino nokhorwi phaikha, khwnamani bagwi tamno hwnkhe norok bwskango naisidi ko. Hwnkhe nukha na, omo wngkha ani bai chikonni bwsajwk kwtal. Omono bini first bwsa, hwnkhe bono bo chwng haino kha kaham yaphar horo video ni through twi tongmungno kaham kwrwngwi nogo sogwi naitokha, hwnkhe norokno bo haino belai no hamjakmung yaphar horo. Tini 26K o channel o kakha. Tini ya, mane kamani to balokha, hai phano ang norokno hambai rwo. Aswk hamjakmung rwui tongmani bagwi hwnkhe bondo bai tong. Kaham no, kaham bai, hamya bai. Bono to sini manya Khowai ni borok maximum no hai da. Tam camera nukjak da lachi tongo diri. Camera nukjak lachi tongo sebe abo. Onek din pore camera nukjak lachi kata kisa. Oh. Nijesh bai babu kwtal manjak. Oh no! Bagwi chwng khe o jaga o bini bwsajwkno naina phaimani. Aya. Yang mwnai song phaijak. Mwnai bo hinwi mano, dol bo hinwi mano. Khowai ni dol ani. Norok kwlwi bwsa naikha? Bwsa naithok chwla, ani bagina, bagini. Nini bo bagini ta. Ho. Thik ase, thik ase. Bi kwtal. Bwkhanai rajagwi manakha, belai ligi lagai hima toka sak sak. Go Mirjes bai bai khoroknwi, Mirjes bai no belai hambai logi rwma bagwi. Sini ang chese yango bwkhanai rana rwngla sa Khowai o. Khowai o se sip mang sinai. Tam hwn, kya bolte public? Yang hamjwk mana sinai jang ke. Hai da? Bayo, bayo saji da. Da ko hwnkhe malai nwng bai bo. Hello, tabuk khe aguli sokpaikha. Tabuk ya sokpaima balokha. Chini o haste ni CM chwngno tamjani card rok rwna puk ang buchi aswk. Hwnkhe abo norok video nukha na. Hwnkhe bwskango bo kaham khe naidi. Abono ang koinai. Hwnkhe ang tabuk chini brother Subrajit no naising tongo. Bo aswk khe lerkha. Tabuk poito sokpaiya kho ang phaimani oro 10 minute kaitokha. Ang aswk bo naisingmaya. Mohai jora rogo khe bwkha dwk dwk wngwi phatina naio, phatina naio, phatina naio. Iko nahari o phone tabuk sokpaio o chini khachuksa brother. Belai no malai balokjak. Je views mamani jeswk phano rang oko dollar o phaidi, jotono bono transfer ma khainai. Ang mwkhangni bagwi tini views phaiya bla. Omo hai jaga rogo sokpainani belai no luck nango. Hai da, hai bono sokpai mankha norokni jarwi. O credit norokno thango khoroksa khoroksa. Tamoni hinba tini o jagao ang bacha phainani ani phan kwrwi. Hey da, brother. Petrol da. Hey, brother, petrol da kha. Norok hwnkhe mothor ka. Yang borok khe mothor ka ta. Amwi sobai ka ta. Belai no hambai. Puila norokno hwnkhe tini phaisok baijak oro kwbangma no YouTubers phainai. Phiya ba chwng oro bo dum machaiga. Heroine bai kisa malai gana ta. Phaikhe di do. Malai dwkha bahai tong sagari. Vlog ni through kaham tongo na? Nukya balokha. Musuk VIP, VIP jaga rok sokpai ni khe saichung saichung tini VIP phano VIP hai ma tongkha ta. Chwng bai chikon borok bai yang aswk sinta. VIP nok tongkha, washroom check khailai gana. Ha, ye to nainai di norok. Omo khe VIP, VIP nok ni washroom, belai no cleanest, hwnkhe naithok naithok, nainai di ko. For the first time. Tamjani wngkha sai se maliya kun phano mal nok se rwkai tongwi se. Oro hinwi chupai male tabole boro jani chitlang nai tongkha. Sai maliya tini. Mal potro bebakno baire baire. Anya ger kanuni samung khai morok. Bina permission se yaha pe aaya hai. Jao, jao. Hey bro, bro, bro. Hey, reveal your face. This is my face. First time bai malai tongo. Belai khas raka. Thank you. O mwnwi mani bagwi chang tini aswk Tripura famous. क्या बोला तूने? Mama, bwrwi khoroksa nai tongo. Nainda, nainda, nainda. Hello, mwnai. Hambai do. Nukha na ble, nukha na ble. बड़ा हरामी हो बेटा। Nukha, nuya kuda, ang tei vlog nai do. Chup, tabuk khe tin kiri kiri korok. Belai famous Tripura hasteni chwng bai malai. Hello. O, tam kisa nai tongma hai. Bara ba bom pow. Bisingo to VIP house hinwi thanglai thingno. Keba. Khe oge re baba. Ar ma hable hable. Kasam bejati re. Scooty tubiya tongkha tini belai chakhamo VIP gari kase guri mankamo wngkha ta sobaijak. Tam tamo Saheb Bhagat Singh hostel lo, boys hostel, oh, youth hostel se. Youth hostel o jaga hainai phaikha, thaisingo aro thangmani a jaga bongliya. Hwnkhe o jaga phaikha tabuk. O yang chini press malik tongo. Press ni malik. Press ni malik se, press ya bo, press ni malik. Nwng muitu tong phaikhe mwsalaima rok, gana chawlaima rok. Ang le muitu, muitu ma mani ma naijajao. Bebak muitu tong, bebak no. Hambai. Tugla phone rwla. Phone gede. Ang mo dream le deno ngo. Romla. Apple kosok twi nai rw. Bwrwi khoroksa propose khaikhe na, thangkha. Ha? Bwswk rwnai sari. Ang jo rang rw bisi kwrwi. Challenge. Kasa tong kasa. Challenge ri ba. Kola, kola, kola. Tongla dara. Iko hin kasa tong. Than pre. Nina bo 2 ghonta rok kanang kable mo vlog le film slam kip sidi. Borok bujiya vlog tamo. Automatic bin vlog choli tongo. Juta rok khe. Camera ani, battery ani, electric hingka hingke sabo bill ba ani babu rwo. Gitang ni kono. Tamo, tei sala. Bol lachiliya dan chung. Off camera samar rok sisi bo khe. Bol lachiliya dan chung. Tang lachina no. अपना शहर है, अपना गाँव है, सब कुछ अपना है भाई। Tang lachina ba. Nono ang bora tin singa sa. Nono ang bora tin singa sa. Bejal nga tana. Oi, tang bulai lai. Ang pai, ang pai. Sing borok tamo tongbai semiya, mogoi the tongbai na kisa check khai nai gana. Mai, durbin hai gana, durbin hai. Na, naithok jak nai tong ta. Hello. Dini special guest ang no. 10 taka marnai. Vlog o kamani. Tamo bejwa. जुग जुग जियो बेटा। Naithokmani mo. Wai bwswk nwng chibai rikha bono? Amo no, wai bwswk chibai rikha? ऐसे में बड़ा सख्त लौंडा हूँ, लेकिन यार यहाँ मैं पिघल गया। Wai bwswk bo? Chwng salama. Ama phai tongo hamjwk. Ama phai tongo nini hamjwk. Kumui, kumui. Ang kakha bole kumui ko 10 taka rwkha. Aro kisa mokol phuri jokha ta. Hingke aboni bagwi kisa content bagwi ang bono, ang bono fake propose khaijak mano hinwi. Hai da, sai bol na. Love letter bo tongwi ko. Tamo sinjak nai gana kisa phunukla. Ihi je obo rwnai propose khaimani bono sinai. Iko. I fake love you. Oh my God. Ani thwini kali bai swijak. Bo jaga ni ticket nung rwkha na. Bini a jaga ni. Tanai sidingka. Dara, dara hingka khe bura le wngkhano. Hai phano bwkha khe bura wngya khu. Bolok khai ni hinda ima se rose khai rose rose. Am bagwi khumyago twijak. Rwnai borok rw tongo, rwnai, sorry, samno rwnai hinwi wansugwi rw abono sanai ta. Ora sona. Ba, tini montri mankha without voting. Hai phano norok subscribe khaimani bisingtwi. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তোমার জন্য পাঠিয়েছে, ভালো থাকবে আর সুখ সমৃদ্ধি হোক। হ্যাঁ, তোমার আর ফলোয়ার বাড়ুক। और भी अच्छा। लीजिए। हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने इसलिए ये भेजा कि आपका फॉलोअर बढ़े और भी काम कीजिए, हाँ? अमृत जी, आइए। त्रिपुरा में प्रैंक का कमी है ना, प्रैंक, हाँ, बहुत कम है। कंटेंट क्रिएटर का ज्यादा होना चाहिए। रुको, रुको, ये लाभ के बिना कुछ नहीं है क्या? नहीं, नहीं, ये दिल तो देने के वाला है वो। रावण तो रावण। रावण, रावण, रावण। हाँ, क्या बोलते हैं? ये लड़की को बस देना है। देना है। नहीं, नहीं, इनका दिल लेना है। आजा, आजा, इधर आ। Clap, clap. Clap. ज्यादा हो फॉलोअर, ठीक है? माने, हाँ, सुब्रजीत आजा। तुझे लाभ दूं या थोड़ा और कुछ दूं? लाभ ही दो, bro. चार गुना। I'm a loving guy. Loving का मतलब उसको लाभ की कमी है, उसको थोड़ा लाभ। इसलिए फूल लेके घूम रहे हैं। फूल लेके घूम रहे हैं। हाँ, किसी को देख के लाभ लेना है। हाँ? इधर आ जाओ। वो लाभ मांग रहा है। हाँ। तो ठीक है। प्यार चाहिए उसको, प्यार। प्यार। ये देखो, मेरे साथ ये गलत हो गया। आर्टिस्ट, आर्टिस्ट। एक प्रैंक वाला के साथ प्रैंक हो गया ना भाई। ठीक है। ओके। हाँ। आर्टिस्ट। आर्टिस्ट, हाँ, हाँ, मैं यूट्यूबर हूँ। This is, भाई, this is Amrit and he is a YouTuber. और एक आर्टिस्ट का कार्ड चला गया था, प्रैंक हो गया था उसके साथ। गजब बेइज्जती है। Thank you, thank you, brother. Hwnkhe paikha iko, tini CM sir phaina tongmani sokphailiya, gari ni light beng kisa chagwi nai chuano. Gari ni light beng kisa chagwi nai chuano. Light phanang gari kisa. Nukjak ang tokha. Oh, nukjakha. Hwnkhe paikha iko jonogono rok rwchaplaikha. Paithakni jonogono rok. Iko yang flashlight chaknai, ano kuphur khainai. Belai no hambai do. Tamo chakha se. Tata, bye bye. Good night, see you. Nice to meet. Ang bai da. Ha? Oh, nine tongla ang ba. Nare. Da ko. Oma, ga no thangkha. Ha? Tongari, tongari, oh, ama. Oh. Tongari, phaibai gari yango do. Phaibai gari yango kisa. Do, ani channel kisa promotion kharbai gari. Oma, ani channel subscribe khai. Kusugo kathung, kusugo kasini, kasini, waisa no. E malik bo kusugo kai thang to. Kisa subscribe khai di bai di, support khai di bono. Tai bo bo kaham bo mai masa yang ta kha. Mai char bai ching. Khai mai char ga. Million subscribe ka bro. Oh. Ko tam hinai misti char na pho. Ei, ke, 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 thik hai, thik hai. Haikhe tini ni vlog o jaga no mwthangna muchungkha, bye bye.